Ассаламу Ӏалайкум, хьоме доттагӀий, ша мел верг марша войла, шуьца къамел дийриг ву Дауд. Тахана ворхӀалгӀа де ду вай Евроварфейс чохь ловш долу. ХӀора ден чу довлуш. Подряд хьадогӀуш долу, цундела хӀокхара вайна цхьа совгӀат луш ду, и совгӀатан тешаш ву долуш. ТӀетахьуш йолу кнопка тӀетахьо волу со. Эй. Делла кардаш, я, делла. ХӀорш-м ца делчий, аша тидам бинехь. Шорта, хьажа, доттагӀий бу со хьагуллуш. И карнаш-м цара ца делчий, аша тидам бинехь. Герз чӀогӀа сиха долуш санна хета суна хӀу чохь. ХӀинца вай, Дала мукъалахь, вай яьккхинчу йиснарг профи яра, иза профи тӀе гӀур ду. И яьккхинчул тӀаьхьа Евроварфейсица дерг цхьа жима дӀатоттур ду вай, вай гӀазкхи Варфейс тӀе дахана ловза а хьовсур ду. Кел баьхкина болу хӀокху игра чохь сан доттагӀашка бехк ца биллар доьху ас, хӀунда аьлча со хӀокху чу чисто обзор бан ябина волуш воцу дела. Нагахь санна шу вай цхьаьний ловза йиш хир ю, дӀа а са моьттуш делахь, может, хила там бу, но хӀора ден со чу вуьллуш, вай цхьаьний ловза йиш хир ю аьлла ца хета суна. Так, вай хӀинца профи тӀе хьадаьхкина, Евроварфейс тӀе, хьоме доттагӀий. Уггар чӀогӀа хӀокхахь хӀинца суна интересоваться деш дерг хӀун ду хаьий шуна, со цхьаъ бен мед вац. Когда вся команда надеется на тебя, на что ты способен, хьажа ма лаьа хьуна, хӀинца вайна и хуур ду. ХӀара кӀентий ас тӀе-тӀе ресет бан безаш бу. Ресет беш, апат беш. The area is crawling with Blackwood forces. Find them and neutralize them. Зони лакхариг цхьаъ бен вац тхан. ХӀинца со хьалаэхар чӀогӀа опасно ду. ХӀунда аьлча профи ю хӀара, профи тӀехь боцуш жима опытнее, чем на других миссиях эр ду-кх вай, хила тарло. Пока уьш дика ларош бу. ТӀаккха иштта, пользуясь случаем, кел канал тӀе дӀавазбелларш, хӀо дено-дено алсам бовлуш бу вай. Цаьрга доккха салам-маршалла лур ду вай, кхин а цхьа гӀуза. Вай герз деттар, вай цхьаъ вен хьажар эрна ду моьтту суна, хӀунда аьлча вайгахь герз чӀогӀаниг дац. Я, да, ну, о. Шиъ валийла. Давай, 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 давай. ДӀасавелла. Чохь дӀа а ду ма везар. Хаппай, хаппай, дӀайолуш йогӀун. Давайте, кӀентий, держитесь. Медведь аьлла цхьаъ ву тхоьца, Свет, снайпер, хӀара мила ву, Савелий. ТӀаккха изникаш йолуш кӀентий бу уьш. Царна аша цайниг хӀара йоккхал еший. Мистер Дауд аьлла. Ма ву со, кхин хала веза. А, кстати, хӀокху кхечу ресурс тӀехь хӀокху видео хьовсуш болчаьрга боху шуна. ДоттагӀий, нагахь санна шу YouTube чохь хӀара вай канал каро лууш дарахь, Мистер Дауд 11, МР Дауд 11 язйичхьана, поисковик чохь шуна вай канал карор ю шуна. КхидӀа йолу видеошка хьажа аьтту хир бу шуна. Ас хӀунда боху хийла, Одноклассники чохь, YouTube, ай, Facebook, Twitter чохь, хьош, Дела, YouTube чохь муха карор вара те, название ролика язъяй хьажа-м хьожу. Дела, долгое и нудное решение ду-кх вай, цундела мистер МР Дауд 11 ма яздина шуна, сиха со дӀакарор ву. ТӀаккха вай Дала ма ловш вай, дан цхьаьний дуй. Всё, Джаггернаут хьагучуваьлла меттехь. Хьалъяла хьай, со со хьала а валийта. Hit the energy pack on the gunner's back. Хьажа. Илла, ма тоьхна дӀакъажо еш, йом. Шийтта дӀаяккхийта цо. Хьала а яккха. Иштта цхьа детский понятеш йолуш нах бу оцу чохь, да? Мед иза тӀе хьала а ваьлла, цо герз муха детта. ХӀокхахь тхан самый оптимальный решение. Джаггернаут перезарядка маццаза йо. Я чу герз тохар ю. Вай хьалха санна Джаггернаут хьийзор ву боху бакъ ма дац, цундела со хьалаваккха цо оьшуш дацара цигахь аьлла бан яра. Со хьалаваккха гӀерташ, суна вукху дан гӀерташ йоьллуш ю, йоӀ ялахь, кӀант валахь. Так, Кован хапай лавух, ма вара со. ХӀара ву оккха вега а веш, Ӏаш снайпер. Пекъар. ХӀинца Ӏовсар ду-кх вай, аш Джаггернаут дӀа муха воккху. Давайте, действуйте. До герз. Архитектура точно такая же, как на русском Warface, эр ду вай. Я ма дагӀа тӀехула дӀа. ДӀавала, снайпер, дӀавала, воьхьа, дӀавала. ХӀара долгая и мучительная хир ду моьтту суна хӀара игра. Мучительный. ХӀунда аьлча шош Джаггернаут кхин сиха дӀаваккха хууш берш болчух хир дац иза. Так, ас отвлекать во иза. ХӀара оккхахь хапай дӀа а яьлла Ӏаш ю. Давайте, давайте, дукха-м ца йисна шуна. ТӀетоха. ХӀара профи вообще яьккхина вац хӀара Warface. Ловза волавелчахьана, Евро Warface ловза волавелчахьана. Вай шу тешаш долуш, шу тешаш долуш, лёгкий яьккхира, сложный яьккхира. ХӀара миссеш ца яьккхича дуккха хӀума бух дуьсу. Так, хӀинца дориг хьалагӀаттал ваьхьар вай. Ведда хьалха а вахана ша вейтина. Бандит. Хьавола цигара. Хьая юккъе, ша йоцу хапайций волавелла. Checkpoint. Restoration and revival complete. Контрольный точка хили боху, чекпоинт. Так, хӀинца дым кхоьссина хӀокхунна решение. Хотя Когда то чувство, когда вся команда, муха дара, это, зависит от тебя, боху. Ай, дӀаловзар ву-кх. Proceed to the helicopter. Helicopter. ДогӀуш ду боху. Шаьш довла ма-девллани чу хьийжа Ӏаш боху. ДегӀаш деш бу вай. Так. Да, вот протащить би. Пока. НагӀа ду, чу гранатомет. Исан, суна турю. Соккхе гӀатта вала. Вуй. Ма велахь со. Давай, давай, давай. Great job, team, but this isn't over. Stand by for mission brief. Игрок шен юххе дӀабацара уьш, тоьхна цхьана меттехь хӀоьттина шен, ма ду, гранатомет вуй. Мне нравится, как медик резает бар, цо бар, короче, ша чӀогӀа медан реза боху и цо, и вала. Со гал ца ваьлла. I like хӀуна один медик. Всё, всё, со ца кхийтира шуна английский мотт. Дика аш. Эр доккху санах берг. Understand, бо. И хӀун дара, и боху. Вставай ма дацара, стендап дара. Вставай. Короче, меттехь хӀокхарна хӀорам дац, баг, баг аьлчи вертолёт сиха дӀадаккхалуш вариант яра. Да. Хеликоптер ду тхуна дуьхьал иштта. Английский ма. Вертолёт. И олу. Цхьаъ яхийти вай, хӀу вай. Опа-ла. Да-да-да. Аллаху акбар. Во. Аллаху акбар. Во. Ammo, health, and armor restored. Teammates revived. ХӀинца аша тхол йиснарг. Хьовсий вай, шу муха игрок. Сюда. Во! Медведь аьлча, чу ма даьлла, вар шу ледарган доцу. Hold on a sec. Let me fix you up. Иштта чекхйолу профи. Евроварфейстехь. КхидӀа, Дала мукъалахь, иштта кӀира чекх ма ца долу хьоме доттагӀий. Цул хьалхара деношкахь хӀинца кӀиран де тӀекхаччалц наггахь йиш йоцуш хуьлу сан, кӀиран денахь, йоху, цул тӀаьхьа догӀуш долчу денахь вай видеош йохуш хӀума дан хьовсур ду. Шуна хьовсарна баркалла. Шуьца къамел деш верг Дауд вара, Евроварфейсехь ловзуш. Гур ду вай видеош тӀехь. Ассаламу Ӏалайкум.